Kampung Jawa lagi. Oke guys, bersama saya guys. Lagi Alfata. Mau ke hutan nyari ular? Ya. Atau nyari burung? Ayo ikutin. Enggak bodoh. Pokoknya bang. Jantar. Abang. Jati. Ada teman-teman guys, rame guys. Oh rame juga. Ada orang guys. Ada bebek. Ada bebek guys. Lempar dengan ini. Kau saja ki. Lempar. Oh ini bebek siapa boy? Nggak jadi lempar. Kucing. Woi. Rupanya guys di hutan ini guys ada burung. Kalau bisa kita naik di situ. Susah. Sayang deh. Kelihatan saja. Apa aku? Ayamnya guys. Yuk. Cepat, muat ini. Kok mau lari kalian? Woi guys, dari rumah guys. Dari rumah guys. Rumah apa nih guys? Rumah hantu. Sebentar. Rumah hantu nih guys. Ada hantunya. Kayaknya rumah hantu guys. Mana hantunya? Guys. Malam-malam kita guys. Daun kita guys di sini guys. Mana hantunya? Halo guys. Itu hantu ya Pak. Keluar guys, suara keluar guys. Oh, hutan itu hutan. Ayo. Ayo kita tengok ada. Bah, belusuk kali jalannya anjing. Busuk kali guys, jalannya guys. Dan kita ini mau Oh, siap.